Tipra Motha long live! Long live, long live! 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 Bubagra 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 long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live! নমস্কার। বাংলায় বলি। আমার নাম জোসেফ আলম। বাগমারা VC under, নেই তুমুলপাড়া। আজকে আমরা বিশেষ ডিসিশন, মানে আমরা একটাই উদ্দেশ্য, বিগত আমরা 4 বছর আইপিএফটিতে ছিলাম, তার আগে বিভিন্ন পার্টিতে ছিলাম। আজকে এই 29 তারিখ 4 মাস 2022, এই আজকে দিনটার থেকে আমরা একই উদ্দেশ্য হইব, একই সিদ্ধান্ত হইব, একটাই আমাদের গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, যাতে আমরা এই আমাদের বুবাগ্রার নিয়ম নীতি মেনেই আমরা কাজ করব, আমরা সাচ্চা সৈনিক হয়ে আমরা লড়াই করব। Rengpa Adam Sorse, Tipra Motha Adam Sorse, Raisan. Tini NG Parao BJP, CPM ni tongnai rok oro mot 123 plus No, 37 plus 1. 30 plus 1. 118 plus 38 families. 38 families. Brao, braoni position ongthung, braoni tongmung ongthung, brao party je tongmani, abo yakai riwoi, tini Tipra Motha, of which chini Maharaj Pradyot Kishore chairman, aro brao join khaikha, ang president ongoi, tai chini executive member TTADC ni, tai oro joto block ongthung, zonal ongthung, sub zonal ongthung, chini bwrwi mothani ongthung, sikla mothani ongthung, joto no chwng oro bachawi braono chwng tini lamsok kha. Aboni bagwi braono joto kha kaham ribo. Tai chini committee okra chakra rokno ang koinai, kuno jate braoni osubida wngya tei joto kisu braoni kaham hamya chwng nainai. Tini taibo chini miya salsa swkang chini takhuk Kumar Halam bo oro phaikha, ani oro berai phaiphuru ang bono sakha, nwng ang chwng bo kuno different ongya, chwng kwrwngsa, juge juge chwng samung tangwi phaio. Ahai twi no kaibuisa chini jar jar boyoso phano chwng samung tangwi bwskang ma goknai je chini Maharaj Pradyot Kishore ni je thansani imang abo chwng fulfill khlainani chwng jotono thansa wngwi ma goknai. Ang press media no, electronic media no joto ang kha bai kohoyo je nrao kaham bobotwi wngwi abo publicity kaham wngnai abo nainai wngthung, abo tinini program bo nrao cover khainai wngthung. Hambai, thank you. Abo taisingo bo chwng include khaikha, add khaikha, je tabuk bo kwbangma tongkho, juda juda party o tongkho. Abo ang ulo phano tabuk borok oboni paikang khlai ani kogo bo sanai hin tongo tabuk. Borokno joto chwng invite khaio, phaithung, chwng lachago. Jehetu nini ha, nini borokni bagwi nwng phainani tamo lachinani ba? Kuno lachinani kwrwi, kirinani bo kwrwi. Abo international level wngthung, borokno bwtwi rok respect ma khlaio. Abo swkno kok. Thank you.